Agini tongmung, agini chamung hwnna siri si tini chini Tiprasani bisile. Borkhatal area o tini chini o jaga chini bubagrani mangthong khainani bagwi chwng chini tabukni present bubagra chini Maharaja Debbarma naisilai tongo, chini bubagra phai tongo. Bo Khumulwng simi rwna rijak. Tei chwng o jaga tini Borkhatal amchaio obo main chowmani hinjago. Tini ni simi obo bubagra chowmani bubagra lampra hinjago. Tei chwng o jaga tini tring ni salno rwksawi no bubagrani o mangthongno kailaikha, prai ek mas romwi o samung cholimani complete wngkha, tini bubagrani yak bai o mangthongno tini phiyokjaknai Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni o mangthong tini chini present bubagra Maharaja Pradyot Kishore o mangthongno khulogwi rikha. Bubagra mangthong khulumani.